اللهم صل وسلم على نور الأنوار. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, mari kita pertama-tama memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat diberikan Allah Subhanahu wa taala peluang untuk kita bersama-sama dalam satu rakaman ini yang biasanya kita belajar di Masjid An-Nur dengan cara kita berkumpul bersama-sama, tapi kali ini kita berjumpa dalam rakaman ini. Mudah-mudahan dengan cara ini juga kita tidak akan terputus dari terus belajar dan terus belajar. Dan mudah-mudahan ada manfaatnya, dapat kita faham, dapat kita amalkan segala ilmu yang kita pelajari. Semoga demikian akan menjadi hidup kita bahagia dunia dan akhirat insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita dapat bersua di sini walaupun tidak berapa selesa, tapi mudah-mudahan apa cara sekalipun, bagaimana cara sekalipun dapat kita menuntut ilmu insya-Allah. Baik, biasanya saya mengajar pada ibu-ibu di Masjid An-Nur, tetapi kali ini umumlah pada semua yang menonton. Jadi para penonton kita sebenarnya menyambung pelajaran kita dalam buku Mutiara Untayan Mutiara Hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita menyambung pelajaran kita muka surat 579 hari ini insya-Allah, iaitu tajuk ke 120 tajuk 120 muka surat 579. Bismillahirrahmanirrahim. Tajuk yang kita pelajari hari ini, kurniakanlah ganti kepada orang yang menafkahkan hartanya untuk kebaikan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilan fayaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa yaqulul akhar Allahumma a'ti mumsikan talafa. Rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiada satu hari pun yang semua hamba Allah berpagi-pagi melainkan ada dua malaikat yang turun ke dalam dunia. Salah satu di antara keduanya berkata, yakni berdoa, wahai Allah, kurniakanlah kepada orang yang suka berinfak tadi sebagai gantinya, yakni melebihi apa yang dinafkahkan. Sedang yang satunya lagi berkata, yakni berdoa kepada Allah, wahai Allah, berikanlah kemusnahan kepada orang yang menahan, yakni kepada orang yang enggan berinfak. Diriwayatkan oleh Muslim. Tu yang kita nak pelajari hari ini tentang infak. Apa makna infak? Infak itu membelanjakan harta kita ke jalan yang benar. Semuanya hanya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada kita menderma di masjid,
kepada fakir miskin, kepada anak yatim, kepada orang yang memerlukan. Masuk tabung masjid atau apa sahaja. Dan termasuk juga dengan apa yang kita belanjakan. Kalau suami itu pergi kerja, bawa balik, ya, untuk diberikan kepada isteri, yang diberikan kepada anak-anak, itu juga berinfak. Apa sahaja. Dan kita menolong pada kerabat kita, itu juga berinfak. Apa sahaja untuk kebaikan. Ya, kita derma, kita buat sesuatu dengan harta kita ke jalan yang baik. Itu namanya infak yang baik. Ya, dan ada orang yang tidak mau berinfak, ya, iaitu lokek, rasanya kalau aku berinfak ini akan menjadikan aku rugi, tak dapat apa-apa, tak dapat gantinya, ya, akan hilang begitu sahaja. Kita ingat pada pelajaran yang lalu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menjanjikan kita bagi siapa yang mau berinfak, memberikan sesuatu kepada orang lain itu, bersedekah atau zakatnya, semuanya Allah akan gantikan. Dan tidak akan kamu menjadi fakir. Allah akan gantikan yang lebih baik daripada itu. Tapi syaitan janji, kalau kamu berinfak, nanti kamu akan jadi rugi, kamu akan jadi miskin, kamu akan jadi papu. Itu kata-kata siapa dia? Kata-kata syaitan. Jadi kita nak ikut kata-kata Allah ke, atau kita nak ikut kata syaitan? Allah menjanjikan suatu gandaan daripada apa yang kamu beri. Berganda-ganda lipat. Ya, Allah nak berikan gantinya. Sama di dunia ataupun akhirat, ya, dan tidak ada sesuatu yang merugikan kamu bila kamu berinfak apa harta kamu ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala dengan apa cara sekalipun. Tapi kalau, ya, kita dengar kata syaitan, kata apa dia, kamu akan rugi, ya, kamu akan jadi bankrupt, ya, ini semua jangan kita ikut. Sebab manusia itu memang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ada rasa lokek, ya, kita ada lokek. Ya, perasaan sebelum jadi manusia itu memang ada lokek. Tetapi kerana janji Allah Subhanahu Wa Taala, Allah nak berikan ganti yang dengannya lebih baik, maka kita ingatlah janji Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan jangan sampai kita jadi orang yang kedekut, insya-Allah. Ya. Baik, kita lihat syarahan hadis ke-120 ini. Memberikan infak segala macam ketaatan kepada Allah Taala. Buat sesuatu kerana Allah. Jangan buat sesuatu kerana nakkan pujian daripada manusia atau balasan daripada manusia. Itu yang kita dah pelajari, bahawa ada manusia yang sampai nanti di akhirat, dia minta kepada Allah, ya Allah, mana dia pahala-pahala yang telah aku buat kebaikan dalam dunia? Allah Ta'ala kata, mana ada pahalanya? Dahulu kamu buat kerana nak dapat balasan daripada manusia, nak dapat pujian daripada manusia, dan manusia dah membalasnya, dan manusia sudah memuji kamu. Mana ada lagi di sisiku? Ini orang yang akan rugi. Kenapa dia? Dia buat sesuatu hanya kerana nak balasan daripada manusia dan hendakkan apa? Pujian daripada manusia. Maksudnya kalau tak puji, tak boleh. Nak dia puji, ya, maka kita buat betul-betul kerana Allah. Kamu sembunyikan macam mana pun, orang lain pun tak tahu, tapi Allah lebih tahu apa yang kamu lakukan daripada kebaikan terhadap orang lain. Ya, jadi itu dia. Ya, tiada satu pun yang semua hamba Allah berpagi-pagi melainkan ada dua malaikat. Ya, atau kita balik pada tadi, memberikan infak untuk segala macam ketaatan kepada Allah Ta'ala untuk membentuk budi pekerti atau akhlak yang mulia. Manusia yang mau dekat dengan Rasulullah SAW, yang mau duduk-duduk bersama Rasulullah SAW di akhirat, di dalam syurga, pertama sekali adalah orang yang akhlaknya mulia. Ya, kalau kita jadi orang yang ahli ibadat, sembahyang bagus, puasa bagus, haji bagus, semua bagus, tapi akhlaknya buruk, maka Rasulullah tak suka dengan kita. Jauh kita dengan Rasulullah SAW. Rasulullah diutus ke bumi ini adalah untuk apa dia? Menyempurnakan akhlak yang mulia, untuk kita ikut macam mana akhlak dia. Maka termasuk juga berinfak ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala adalah untuk apa dia? Untuk menjadikan kita orang yang berakhlak mulia. Sebab suka tolong orang, mulia. Ya, suka ambil tahu tentang orang, mulia. Ya, orang mengharap, kita memberi. Kadang-kadang orang tak mengharap pun kita beri. Kita tengok pada mata kita sendiri, tengok orang tu susah. Dia tak minta pun. Dia memang dia tak minta. Tapi kita tahu bahawa dia adalah orang yang susah. Ya. Kenapa dia tak minta? Sebab tak semua orang yang susah itu mau meminta. Kenapa dia rasa malu? Dia malu. Ada orang yang susah, malu nak meminta. Tapi kita sendiri nampak dengan mata kasar kita sendiri bahawa orang tu adalah orang yang susah. Maka kita sendiri memberi.
Ini yang terbaik. Ya, itu yang ditanya pada Rasulullah. Rasulullah SAW bertanya kepada sahabat, tahukah kamu siapakah fakir miskin itu? Sahabat berkata bahawa yang namanya fakir miskin orang yang tak ada apa-apa dan dia meminta-minta. Rasul kata bukan begitu. Mereka adalah tidak mempunyai apa-apa tapi mereka malu untuk meminta-minta. Maka kita lah yang ada mata, yang tahu keadaan orang, kita memberi sebelum orang tu meminta. Ya. Baik. Kemudian juga untuk melaksanakan usaha-usaha yang berupa kebagusan. Apa sahaja yang bagus, apa yang baik. Begitu pula berinfak kepada keluarga, yakni isteri dan anak-anak. Isteri dan anak-anak. Ada orang tak tahu kenapa terhadap isterinya lokek sangat, terhadap anaknya lokek sangat. Padahal itulah infak yang pertama sekali kita diberikan Allah Subhanahu Wa Taala, ya, kemampuan untuk mencari rezeki. Pertama sekali kita kena apa dia? Kena jaga anak isteri kita dahulu. Sebab itu adalah tanggungjawab yang utama. Ada anak, ada isteri, kita kena berikan keutamaan pada mereka, berikan kecukupan kepada mereka. Ya, tengok pada kita lah. Kalau kita ni orang yang senang, bolehlah kita beri lebih pada anak-anak dan isteri. Kalau susah, ikut susahnya. Berpada-pada dalam kita membelanjakan sesuatu. Namun itu yang kita kena beri, ya, kepada anak dan isteri. Dan itu pahalanya besar. Ada orang tak beri pada anak, apa ada agak-agak beri pada anak, beri pada isteri agak-agak. Tak ada pujian, tak ada apa, gitu juga. Habis tiap-tiap bulan kasih gitu saja. Padahal kita ingat bahawa itu pahalanya sangat besar. Sebab itu tanggungjawab dia. Itu yang wajib dilakukan. Ada satu yang wajib, ada satu yang sunnah. Yang wajib perlu ditunaikan dahulu. Apa wajibnya? Iaitu berikan kecukupan kepada isteri, kepada anak-anak, pada orang-orang yang di bawah tanggungjawab dia. Dan terhadap ibu bapa yang dua tak bekerja, yang tak ada lagi. Tak ada apa-apa. Tak ada wang simpanan, tak ada apa. Mereka sangat-sangat susah. Apakah kita sebagai anak membiarkan ibu bapa kita yang susah begitu? Ya, hanya begitu saja, pada-padalah mereka cari sendiri. Tak? Bila mereka sudah terlalu tua, mereka tidak mempunyai apa-apa, yang kita pula sudah mencari rezeki, ada kelebihan, umpamanya beri kepada orang tua kita. Ya. Baik. Serta para tamu yang datang itu semuanya tidak boleh dikatakan sebagai berlebih-lebihan. Tamu. Sebab tu tamu kita kena jaga. Rasulullah SAW suruh kita menjaga tamu dengan sebaik-baiknya. Malah kalau kita lihat pada bab tamu ni panjang. Ya, kita dah belajar tentang bab tamu. Bagaimana kita meraihkan tamu yang datang di rumah. Apa yang kita makan, mereka juga makan. Malah kadang-kadang kita tak makan, tamu kita utamakan dia makan. Ya, sebagaimana cerita tentang orang-orang Madinah, orang-orang Ansar, datang orang-orang Muhajirin, mereka mengutamakan orang Muhajirin. Ya, mereka bertamu boleh sampai 3 hari. Tapi kalau lebih 3 hari dah merupakan sedekah, bukan kewajipan. Tapi yang pertama, kedua, 3 hari itu adalah wajib kita meraihkan mereka, memberikan kecukupan kepada mereka. Itu tamu. Orang yang melayan tamu dengan baik, memberikan kecukupannya, Allah akan berikan kecukupan pada dirinya. Allah akan berikan gantinya dengan baik. Ya, dan tamu itu membawa rezeki. Tapi jangan kita kata dia datang tak ada apa-apa, kosong. Ya, tak bawa apa-apa pun. Apa yang namanya dia bawa rezeki? Tak, sebenarnya Allah Ta'ala sebutkan. Apa ni? Allah Ta'ala janji. Orang yang menyambut tamu dengan baik, melayan tamu dengan baik, berikan keperluan-keperluannya, Allah akan ganti dengan yang lebih baik. Ya, dan akhir sekali selain daripada itu, iaitu apa dia? Kata-kata kita, sambutan kita terhadap tamu itu perlulah dengan sebaik mungkin. Ya. Jadi itu tidak namanya berlebih-lebihan. Kalau memberikan makan, minum, suami isteri, berikan segala-galanya pada tamu apa semua, itu bukan berlebih-lebihan. Ya, itu bukan namanya pembaziran. Ya. Baik. Pemborosan atau pembaziran pun bukan. Bukan namanya berlebihan, dan itu bukan namanya pemborosan, dan itu bukan namanya pembaziran. Kalau kita memberi infak kepada anak, isteri, tamu, fakir miskin dan segala-galanya. Ya. Yang dapat dianggap sebagai pemborosan ialah jikalau untuk melaksanakan hal-hal kemaksiatan.
atau yang sama sekali tidak sesuai dengan ketentuan-ketentuan agama yang disyariatkan. Itu namanya boros. Ya. Apa dia? Kita gunakan harta kita kepada yang buruk. Ya, kepada maksiat. Yang mana itu dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu yang kita buat. Ya, kita membazir tak tentu pasal. Kita buat maksiat macam-macam. Kita dah bunyi hartanya banyak sangat, tak tahu apa nak buat. Buat sesuatu yang buruk. Maka ini satu pemborosan. Ya, yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat, ya, kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat. Semua orang akan ditanya, dari mana kamu dapat harta kamu? Dari mana kamu dapat harta kamu? Kemudian dah dapat harta, ke mana kamu belanjakan? Apa yang kamu belanjakan? Semua orang tidak akan terlepas daripada pertanyaan itu. Nak mencari, kita kena cari yang halal, yang baik. Tapi dah jadi kita punya, tak boleh kita katakan, aku punya harta, aku punya pasal, aku nak buat. Tidak. Ya, kamu buat kepada yang baik, alhamdulillah Allah suka, Allah redha, Allah balas dengan sebaik-baiknya. Tapi kalau gunakan kepada maksiat, kepada keburukan, ya, kamu dengan harta yang banyak, kamu jadi orang yang berkuasa, tapi berkuasa membuat keburukan, bencana, maka ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, akan dipertanggungjawabkan. Ya, maka sepatutnya harta kita membawa kepada kebaikan, bukan harta kita membawa kepada keburukan dan kehancuran. Ya, dalam hadis di atas itu dengan jelas diterangkan bahawasanya yang dimasukkan adalah semata-mata untuk amalan-amalan yang bagus. Jadi tak ada pembaziran kalau dalam perkara yang bagus yang dibelanjakan. Ya? Maka tidaklah dimasukkan dalam nama israf atau pemborosan. Jadi israf maknanya pemborosan. Ya? Jadi kalau kerana kebaikan, bukan namanya boros. Apa saja yang kita lakukan. Ya? Tadi saya katakan, untuk tabung masjid, untuk fakir miskin, ya, untuk menolong jiran-jiran kita yang susah, ataupun kerabat-kerabat kita yang susah, apa saja untuk kebajikan, maka itu bukan satu namanya pemborosan. Sebab yang dituju tentulah jalan kebenaran dan pasti diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang mengerjakan hal-hal yang bagus itu tentulah akan memperoleh pahala dan balasan yang bagus pula. Ya, jadi pahala tu Allah saja yang tahu. Ya, kita sebab pahala tu tak nampak. Itu adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tak nampakkan kita pahala apa yang kita buat daripada yang baik tu. Ya, tak nampak pahala dia. Itu satu ujian. Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala pasti mengetahui Allah akan balas yang baik dengan baik, yang buruk dengan buruk. Jadi pahala kita tak nampak. Namun kita kalau beriman kepada Allah, percayalah, pahala itu adalah satu perkara-perkara yang baik-baik sahaja. Ya, Allah nak berikan kepada kita, mengharapkan balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang baik-baik. Jadi kita buat perkara yang baik, pasti Allah balas dengan yang baik. Ya, serta pasti akan diberi ganti yang lebih banyak sewaktu masih berada di dunia. Kita ni ingatkan bahawa perkara itu semua akan diganti oleh Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat. Tidak, bukan hanya di akhirat sahaja. Buat yang baik, Allah akan balas dengan baik di akhirat. Tapi dalam dunia Allah berikan kebaikan. Hanya kadang-kadang kita tak tahu kebaikan apa yang kita dapat. Kadang-kadang kita sedar kebaikan itu, kadang-kadang kita tak sedar. Padahal Allah Subhanahu Wa Taala akan gantikan. Apa kebaikan yang kita buat, Allah akan gantikan. Kadang-kadang Allah cepatkan dalam dunia. Ya, cuma ya, orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, orang itu akan menjadi orang yang baik sangka Allah Subhanahu Wa Taala. Pasti Allah akan ganti. Ya. Jadi dalam dunia dapat kebaikan, di akhirat apatah lagi. Jadi sebelum dimasuki alam akhirat nanti, ya. Jadi ini yang kita mesti ingat. Allah berikan kita kebaikan dalam dunia sebelum di akhirat. Itu janji Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam sebuah hadis kursi disebutkan sebagai berikut. Ya, hadis kursi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Yablughu bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Allah Ta'ala ya ibna Adam anfiq alaika wa qala yaminullahi mal'a.
Ya, rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu sabdanya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai anak Adam. Nah, kita ni sebagai anak Adam, ya, diberitahukan, yakni manusia, ya, ini semua anak Adam adalah manusia. Berinfaklah kamu, berbelanjalah kamu, ya, maka aku, yakni Allah, akan memberikan infak kepadamu. Jadi kalau kita belanja kepada yang baik, Allah juga mau belanja kita yang baik-baik. Kita, ya, beruntung mempunyai Tuhan yang Maha Pengasih, penyayang, pemurah. Kita tak minta pun Allah beri. Kita minta pun Allah beri. Kita belanja ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah pun beri gantinya. Yang pastinya bila kita buat yang baik, Allah akan ganti dengan yang baik. Itu yakin kita bahawa Allah akan berikan gantinya. Ya. Juga bersabda, tangan kanan Allah, yakni kekuasaan. Ingat, kita dah belajar yang lepas, tangan Allah tu bukan Allah ada tangan seperti mana tangan kita ni. Tangan binatang, tangan apa semua yang mempunyai tangan, bukan seperti itu. Maksud tangan tu ada kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebab manusia tu gunakan tangan, dia kuasa nak buat itu, buat ni, ya. Jadi Allah Taala, tangan tu maksudnya kuasa Allah. Ya, namun Allah gunakan perkataan apa dia? Ya, Rasulullah SAW berkata, ya, tangan kanan, yakni kekuasaan Allah itu penuh dengan apa yang diinfakkan. Kalau kita sebagai manusia, ya, penuh dengan apa yang kita nak berikan pada orang. Terlalu penuh apa yang kita nak berikan pada orang. Tangan Allah begitu. Maksudnya kekuasaan Allah itu, Allah memiliki, Allah pemberi rezeki, Allah ada segala-galanya. Allah nak berikan kepada orang yang meminta dan juga tidak meminta. Terutama kepada orang yang melakukan kebaikan. Jadi mal'ah tu maknanya penuh sangat. Kita tak akan memberi kalau kita tak ada apa sesuatu. Macam mana kita nak beri kalau tak ada sesuatu? Kalau sikit adanya, kita kasih pada orang yang sikit-sikit sahaja. Kalau sikit adanya, kita pilih siapakah orang yang akan dapat daripada pemberian kita. Tapi mal'ah maknanya penuh, sangat penuh. Dan itu semua akan diberikan, ya, terutama kepada orang yang melakukan kebaikan. Ya. Jadi diriwayatkan oleh Muslim. Jadi ini dalam hadis kursi, tangan Allah, yakni kekuasaan Allah, penuh dengan apa yang mau diberikan. Ya, mana Allah itu maha kaya. Allah bukan miskin. Ya, Allah bukan ada seperti kita. Adanya kita itu kaya macam mana pun, kalau diminta, orang lain minta ke, lama-lama habis. Tapi kaya yang Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan habis semuanya itu. Maka penuh dengan apa yang nak diberikan. Ya, itu dia. Dalam kitab suci Al-Quran disebutkan firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh. Ya, dalam surah Saba ayat 39. Apa-apa yang kamu semua nafkahkan, yakni belanjakan untuk kebaikan, maka dia, yakni Allah, akan menggantinya. Ya, surah Saba ayat 39. Apa yang kamu belanjakan, semuanya yang belanjakan kepada kebaikan, Allah akan ganti. Kita berikan kepada, kalau suami beri, ya, suami bekerja, dapat gajinya, dapatlah habuannya, diberikan kepada isteri, Allah akan ganti. Diberikan pada anak, Allah akan ganti. Berikan pada kerabat, Allah akan ganti. Masukkan tabung tu, tabung ni apa semua, Allah akan ganti. Membantu orang, ya, walaupun orang itu, ya, tak tahu apa yang kita buat. Contoh, kita nak berikan pada orang, kita beri pada orang lain lagi, ya, supaya orang tu tak kenal kita. Ya, atau dengan cara apa sekalipun, kita masukkanlah apa-apa yang kita nak beri, kita kasih, tapi kita tak tengok orangnya. Tahu-tahu orang tu buka, siapa yang kasih ni? Tak ada orang tahu. Semua orang tak tahu. Ya. Tak ada yang menyaksikan, tapi Allah yang menyaksikan. Yang pastinya Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi gantinya. Ya, dan ini adalah satu perkara yang baik. Ada sedekah yang kita berikan dengan cara terang-terangan, tapi ada sedekah yang kita lakukan dengan cara bersembunyi. Ya, dengan cara bersembunyi. Sebagaimana saya terangkan yang lepas,
Ada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau nak berikan sesuatu kepada orang lain, contoh dia adalah orang yang mempunyai harta, nak berikan pada sesuatu pada orang lain tu, diberikan wakil dia. Nah, aku serahkan harta aku kepada kamu. Nanti kau pergi satu tempat, ya. Kalau siapa yang kamu lihat layak nak diberikan, berikan. Atau orang minta, berikan. Tapi satu syarat dia, jangan beritahu bahawa itu harta aku. Yang kasih tahu siapa dia, ya, atau siapa aku ni, ya, jangan beritahu. Rahsiakan, ya, ini harta daripada siapa, jangan tahu. Malah ada sahabat yang pesan lagi, kalau kau dah berikan pada sesuatu, jangan beritahu aku siapakah orang yang kamu beri, supaya aku tak kenal dia. Dia pun tak kenal aku tak kenal dia. Menunjukkan apa dia? Bahawa sehinggakan orang yang dapat tu, dia tak tahu siapa yang beri. Ya, tak ada orang yang tahu. Tapi Allah yang lebih tahu. Semuanya Allah Subhanahu Wa Taala akan mengganti dengan sebaik-baiknya. Dari uraian di muka terang sekali bahawa Allah Subhanahu Wa Taala dan ya sesuai dengan apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu bahawasanya semua yang dinafkahkan, dibelanjakan oleh seorang untuk tujuan kebagusan, tujuan kebaikan, tentu akan diganti, dan itu adalah keutamaan dan kedermawanan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, lagi banyak kita beri, lagi banyak Allah nak gantikan kepada kita. Itu Allah Maha, ya, pemurah. Allah sayang dengan hamba-hambanya. Ya, Allah juga yang memberikan. Ya, kita nak minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, cepat lambat itu urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi mintalah kepada Allah. Nak minta apa-apa, minta kepada Allah. Ya, nak minta pertolongan daripada Allah, minta perlindungan pun daripada Allah. Ya, itu dia Allahus Samad, Tuhan tempat kita kembali, tempat kita meminta sesuatu. Para alim ulama menjelaskan bahawa memang yang untuk tujuan mulia dan bagus itu tidak akan dicela. Apa saja yang kita buat kalau untuk kebaikan tidak akan dicela oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, dan bukan pemborosan. Walau banyak macam mana pun kita beri, dia bukan namanya pemborosan. Ya, kita boleh beri sesuatu dengan sebaik-baiknya dan itu bukan namanya boros. Tapi saya dah terangkan, ya, jangan semua pula kita kasih, tapi untuk kepentingan kita, keluarga kita tak ada langsung, tak boleh begitulah. 100% kita dapat, 100% kita kasih pada orang, sedangkan untuk diri kita tak ada. Jangan begitu. Yang mana yang lebih, ya, setelah keperluan kita, keluarga kita sudah mencukupi, maka itu yang kita beri. Ataupun tak cukup, tetapi ada sedikit juga yang kita mau berikan. Sebab manusia itu memang, kalau nak katakan tak cukup, memang tak cukup selalu. Ya, sikit kata tak cukup, banyak pun kata tak cukup, lagi banyak pun tak cukup. Itu kata syaitan lah. Ya, sebab syaitan janjikan bila kamu sedekah, kamu berikan pada orang, nanti kamu akan jadi miskin. Jangan demikian. Ya. Baik. Sebagaimana yang dinyatakan dalam hadis kursi, iaitu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha qala li." Sungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman kepadaku, "Unfik alaika." Pendek aja ni hadis kursi yang kalau boleh kita hafal 3 perkataan. Unfik alaika. Ya. Apa maknanya unfik? Iaitu berinfaklah kamu. Satu suruhan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita manusia ini, unfik. Ya. Bernafkahkan kamu, berbelanjalah kamu. Unfik alaika, maka aku, yakni Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan infak kepada kamu. Kamu belanja, Allah belanja. Kamu beri, Allah memberi. Tapi pemberian Allah Subhanahu Wa Taala tentu lebih besar daripada pemberian apa yang kita berikan kepada orang lain. Dan itu lebih berharga daripada apa yang kita berikan kepada orang lain. Jadi belanjakan sesuatu, Allah akan belanja kita dengan sebaik-baiknya. Ada lagi sebuah hadis yang berikut ini. Yaminullahi mal'a
la yaghidhuha sahhaul laili wan nahar ra'aitum ma anfaqa mudh khalaqas samai wal ard fa innahu lam yaghid ma fi yaminihi qala wa arshuhu 'ala al-ma' wa biyadihi al-ukhra al-qabd yarfa'u wa yakhfid. Ya, tangan kanan, yakni kekuasaan Allah. Sudah terangkan tadi, tangan itu Allah tak ada tangan, tapi maksud tangan maknanya kekuasaan. Tangan Allah maknanya kekuasaan Allah. Penuh. Jadi kekuasaan Allah itu penuh dengan apa yang diinfakkan. Ya, penuh. Apa sahaja ada di tangannya. Nak beri apa sahaja, semua ada. Ya, penuh dengan apa yang nak diinfakkan. Tidak akan dikurangi oleh pemberian di waktu malam dan siang hari. Siang dan malam Allah berikan infaknya. Siang dan malam Allah berikan. Segala keperluan-keperluan manusia Allah berikan. Yang kecilnya, yang besarnya, yang tua, yang muda, yang lelaki, yang perempuan, yang bangsakan satu dunia, di mana sekalipun. Termasuk juga, apa dia? Usah kata manusia, ya jinnya, ya binatang-binatangnya, ya segala dalam dunia ni, ya pokok-pokoknya dan segala apa ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, ya keperluan-keperluannya Allah Taala berikan. Ya, terutama kepada kita ni yang sentiasa minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, minta kepada Allah sebab penuh dengan apa yang nak diberikan. Kekuasaan Allah penuh dengan apa yang nak diberikan. Ya. Jadi siang dan malam, ya, malam dan siang hari penuh. Allah tak henti. Tak ada kata malam aku penat, aku nak tidur. Tak ada. Allah sentiasa memberi apa sahaja keperluan-keperluannya. Adakah kamu semua mengetahui apa yang telah diinfakkan oleh Allah sejak menciptakan langit dan bumi? Tentu kita tak tahulah. Ya. Apa yang Allah telah berikan pada kita pun, kita tak sedar. Yang kita sedar hanya sedikit. Ya, nikmat Allah tu kalau kamu nak hitung, kamu tak dapat hitung. Apatah lagi, Allah Ta'ala tanya kita, apakah kamu tahu apa yang Allah Ta'ala berikan sejak daripada awal bumi tu. Sejak daripada awalnya ciptaan bumi. Ciptaan makhluk-makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala sampai sekarang yang akan datang. Kamu tahu tak berapa banyak? Kita tak tahu. Tapi dikatakan, ya, sejak menciptakan langit dan bumi, semua itu tidak mengurangi apa yang ada di tangan kanannya. Jadi Allah telah banyak berikan sesuatu keperluan kepada makhluk-makhluknya dan sentiasa beri sampai sekarang ni dan akan datang semuanya itu sedikit pun tidak akan mengurangkan kekuasaannya. Itu kekuasaan Allah dengan kuasanya manusia tak sama. Ya, kudrahnya Allah dengan kudratnya manusia tak sama. Ya, kayanya Allah dengan kaya manusia tak sama. Manusia banyak macam mana pun, tapi kalau diberi, lama-lama habis. Mula-mula murah hati. Ya, tapi lama-lama berat hati. Ya, kenapa dia? Hartanya makin sikit. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala tanya daripada awal dunia sampai nantilah, ya, semuanya, ya, tidak mengurangi apa-apa pun yang ada di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dilanjutkan dengan sabdanya, singgasana yakni arash Allah itu ada di atas air. Wallahu a'lam bishawab. Macam mana? Wallahu a'lam. Ya. Dengan tangan kirinya itulah letaknya genggaman. Ya, dapat saja Allah mengangkat yakni memberi dan dapat pula menurunkan yakni tidak memberi. Itu kekuasaan Allah. Allah nak beri, siapa saja Allah nak beri, tiada siapa yang dapat menahan. Dan bila Allah menahan, tiada siapa yang dapat memberi. Ya, Allahumma la mu'tiya lima mana'ta. Ya, apa dia? Kalau Allah nak beri, tak ada siapa yang dapat menahan. Kalau Allah menahan, tiada siapa yang dapat memberi. Maka mintalah pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Baik. Kita lihat, ya, sebagai penutup lah kesimpulan daripada apa yang kita pelajari, ya, daripada awal, ya, kita lihat kesimpulannya sahaja sedikit-sedikit. Kini marilah kita kaji apa yang dapat kita jadikan pedoman dari hadis ke-120 ini.
Oh, dah banyak dah. Kita dah belajar sini 120. Buku-buku yang lama entah berapa banyak lagi hadis. Tapi jangan sampai kita belajar satu pun tak kita amalkan. Ya. Kalau 120 hadis kita belajar, agak-agak berapa hadis yang kita amalkan. Kalau tiap-tiap minggu kita belajar tapi tak amalkan, ya kita rugi. Bila lagi kita nak dengar hadis yang seperti ini? Ya. Baik, pertama, keutamaan berinfak, yakni membelanjakan harta untuk kepentingan yang berupa kebagusan, kebaikan. Apa sahaja perbelanjaan yang membawa kepada kebagusan, kebaikan. Dengan berinfak, maka tidak akan berkuranglah harta orang yang melaksanakannya. Yakin? Hari ni kita nampak kocik kita terkopik sikit lah. Terkopik ke terkopah ke. Maknanya beri nampak hilang. Tapi sebenarnya Allah akan ganti. Dia tidak akan mengurangkan sesuatu. Itu janji Allah. Ya. Sampai malaikat pun sampai berdoa yang demikian. Sebenarnya kalau malaikat tak doa pun, ya Allah berikan ganti kepada orang yang menafkahkan dan hancurkan, rosakkan hartanya bagi orang yang menahan, yakni lokek. Itu doanya malaikat. Namun itu sebagai apa dia? Sebab musabab. Sebenarnya Allah sendiri yang tahu. Kalau malaikat tak doa yang demikian pun Allah Ta'ala tidak akan memberikan. Ataupun Allah akan hancurkan orang yang tamak. Ya, tapi kalau mau memberi, Allah berikan gantinya. Ya. Bahkan akan memperoleh tambahan rezeki serta diberikan keberkahan dengan apa yang dimiliki itu. Allah akan tambahkan rezeki kita. Malah Allah tambah keberkatannya. Keberkatan samalah. Ya. Rezeki kita kadang-kadang banyak, kadang-kadang sedikit, kadang-kadang sederhana, kadang-kadang tak ada langsung. Namun Allah berkati sesuatu rezeki itu, menjadikan rezeki itu membawa kebaikan pada kita. Mana berkat? Berkat mana kebaikan yang banyak. Yang kadang-kadang kita tahu mana dia namanya berkat, yang ada kita tak tahu keberkatannya. Mungkin dengan harta yang kita belanjakan itu menjadikan jiwa kita tenang. Menjadikan kita dijauhkan daripada kesusahan-kesusahan. Menjadi Allah pelihara diri kita, Allah pelihara suami kita, isteri kita, anak-anak kita, keluarga kita, rumah tangga kita. Allah pelihara segala-galanya. Ya, kerana apa dia? Kita belanjakan kepada kebaikan, Allah ganti dengan kebaikan. Ya, Allah tambahkan iman kita semakin kuat, hati kita semakin tenang, diberikan sakinah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan boleh jadi nanti di hujung hayat kita mengucapkan kalimah la ilaha illallah dengan sempurna, kita dimasukkan dalam syurga. Itu semua adalah berkat daripada apa dia? Kebaikan-kebaikan yang kita lakukan. Itu namanya keberkatan. Hanya Allah saja tahu di mana keberkatan rezeki itu. Ya, sebab tu orang-orang tua dulu kata apa dia? Carilah yang baik-baik. Ya, kerja baik-baik. Gaji kecil pun tak apa. Yang penting berkat. Tapi kalau dapat banyak, kemudian suka sedekah, kemudian Allah berkati, itu lebih bagus. Kalau sikit, ya sikit juga pemberiannya, perbelanjaannya. Kalau banyak, banyak pula infaknya. Maka itu lebih bagus sebab membawa keberkatan. Membawa keberkatan. Rumah tangga kita aman dan keberkatan yang besar, iaitu apa dia? Kita berikan kesenangan untuk meniti sirat hingga kita dimasukkan dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Itu semua dari sebab apa dia? Sebab harta yang kita belanjakan ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Kedua, larangan yang sangat keras kepada orang-orang yang kikir. Kikir, lokek, kadakut. Ya, dan enggan berinfak. Apa dah aku nak belanja sana, nak masuk tabung sana, aku pun masih belum cukup. Ada jalasan. Kalau untuk kebaikan ada jalasan. Saya macam mana nak masuk di dalam tabung? Saya gini. Macam mana saya tolong orang? Saya gini. Tamaknya manusia itu, sampaikan kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran yang lebih kurang artinya apa dia? Sekiranya anak Adam itu diberikan harta satu lembah, niscaya nak sampai 2 lembah. Kalau kasih 2 nak 3 nak 4 dan terus. Manusia tamak, memang tamak. Itu semula jadi manusia tamak. Tapi ketamakan itu jangan sampai merajai. Jangan sampai kita dengan tamak kita itu menyuruh kita supaya jangan sampai kita menafkahkan. Jangan gitu.
Kamu cari-cari tapi jangan tamak. Kamu cari-cari, jangan kikir, jangan lokek. Berikan sesuatu. Ya, sampaikan orang yang miskin macam mana pun mahu memberikan sesuatu. Apakah kita tak boleh memberikan sesuatu? Ya, dibelanjakan kepada yang baik. Hartanya tidak mungkin bertambah banyak, malahan justru tidak akan kekal. Malaikat pun doa, ya Allah, hancurkan harta orang yang lokek. Tak nak belanjakan kepada kebaikan. Mungkin tidak akan kekal. Tapi kalau kekal pun, ada orang yang tidak mau sujud kepada Allah, orang kafir, hartanya banyak dan banyak-banyak. Itu sebagai satu fitnah. Ya, apa fitnah dia? Boleh jadi dengan banyaknya harta itu, ya, maka dia melakukan maksiat, macam-macam maksiat. Nah, ini semua akan ditanya Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi orang kafir lainlah, ya, memang Allah dah siapkan pada mereka itu, untuk mereka itu, ya, seksaan-seksaan. Tapi bagi kita ni, ya, yang beriman kepada Allah, jangan sampai kita disiksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala walaupun sedikit, ya, walaupun hanya sebentar di akhirat. Jangan angan-angan nak merasakan siksa Allah Subhanahu Wa Taala yang amat pedih. Ya. Sebab mudah sekali Allah Ta'ala menghabiskan atau mengurangi dari apa yang sudah menjadi miliknya itu. Ya. Jadi kalau kita tamak, kita kumpul, tamak, kita lokek, penghabisan habis-habis gitu saja. Ya. Tapi kalau kita menginfakkan, itulah milik kita yang sebenar-benarnya. Dia akan datang pada diri kita nanti. Menyelamat kita dalam hidup kita dalam dunia, menyelamatkan kita dalam kubur kita. Dan menyelamatkan kita bila ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kan harta kan ditanya, dari mana kamu dapat? Halal ke tidak? Ya. Baik ke tidak? Itu ditanya. Dan ditanya juga, ke mana kamu belanjakan? Apa yang kamu belanjakan? Jika kita belanja kepada yang baik-baiklah, Allah berikan gantinya. Tapi kalau kita belanja kepada keburukan, hanya kita katakan, aku punya harta, aku punya suka lah. Aku nak lokek, aku punya suka. Nanti depan Allah Subhanahu Wa Taala akan ditanya, ke mana kamu belanjakan? Kalau untuk maksiat pula, Allah tak payah disuruh. Untuk kebaikan ada je alasan, tapi untuk maksiat macam-macam dilakukan. Ini satu perkara yang buruk. Ya, maka jangan sampai kita layan nafsu kita. Ya, nafsu lokek. Kemudian nafsu apa? Tamak. Ini dua-dua ni. Tamak, cari dan cari dan cari dan cari. Lokek saja kita simpan. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kamu dibinasakan, dilalaikan. Dengan apa dia? Mengumpul, memperbanyakkan dan mengumpul harta-harta sampai kamu nanti ziarah kubur. Apa ziarah kubur? Kita tengok orang mati ke? Tak, kita ziarah kubur maknanya kita masuk ke dalam kubur. Tamaknya kita, ya, dan lokeknya kita sampai masuk dalam kubur hingga kan kita tak dapat membela diri kita kerana tamaknya kita, kerana lokeknya kita. Ya, malah dia akan menjadi satu seksaan, menjelma sebagai satu seksaan. Terutama perkara yang fardu. Contoh, hartanya banyak tapi tak keluarkan zakat. Kerana lokeknya amat sangat, tamaknya amat sangat sampai zakat yang fardu pun tak dibuat. Maka yang seperti ini, ada hadis Rasulullah SAW yang menceritakan tentang apa dia? Ya, sahabat-sahabat yang mau menguburkan orang dalam kubur, ya, dan bila digali ada ular. Digali lagi lubang yang lain, ada ular. Digali beberapa lubang, ada ular. Akhirnya takkan mereka nak gali-gali, penat nak gali ni. Akhirnya mereka tanam juga. Ya, orang yang mati itu dengan ular-ular sekali, tanam sekali. Ya, berita ni sampai kepada Rasulullah SAW. Rasulullah kata apa dia? Ringkasnya kata apa dia? Itu adalah hartanya yang dilokekkannya. Jadi ular tu adalah hartanya yang dilokekkannya. Terutama yang fardu-fardu, yang zakatnya, yang sedekah je, ya, yang nafkah je yang wajib tak dilakukan. Maka ini akan menjadi seksaan dia di dalam kuburnya. Apatah lagi nanti di akhirat, Allah Ta'ala katakan akan datang namanya apa dia? Al-Aqra, iaitu Asy-Syuja'. Ya, iaitu ular yang sangat botak kepalanya, mana terlalu tua, terlalu lama hidupnya, ya, dan apa dia? Banyak bisunya. Ya, dia kata inilah akan dikalungkan kepada siapa? Orang yang tidak mau bayar zakat, orang yang tak nak belanja je ke jalan yang baik,
Padahal duitnya banyak, hartanya banyak, tapi tak nak menggunakan kepada kebaikan, malah keburukan pula yang dia buat. Jadi ini satu ujian daripada Allah. Allah berikan sikit, syukur. Allah berikan banyak juga, syukur. Jangan lupa tentang apa dia, sesuatu yang sepatutnya kita nafkahkan ke jalan Allah. Baik. Yang ketiga, Allah sangat mencintai orang-orang yang gemar berinfak. Malaikat pun ikut berdoa. Ikut mendoakan. Allah suka, malaikat pun suka, malaikat pun mendoakan. Sebaliknya Allah sangat membenci kepada orang yang suka menggenggam hartanya. Genggam. Dah dapat genggam kuat-kuat. Tak nak kasih pada orang. Yang peliknya kadang-kadang terhadap keluarga sendiri pun dia lokek. Kalau suami nak kasih pada isteri tu lokek sangat. Nak berikan pada anak lokek sangat. Ini orang yang genggam harta dia. Dia rasa aku yang cari, aku punyalah. Tapi tak nak gunakan kepada kebaikan. Maka jangan demikian. Sebaliknya Allah sangat membenci kepada orang yang suka menggenggam hartanya, enggan menafkahkan. Malaikat pun ikut mendoakan agar mereka itu binasa. Ya Allah binasakan. Maknanya hartanya binasa, orangnya juga binasa. Jadi malaikat tiap-tiap pagi doa yang demikian. Seluruh hartanya dan sama sekali tidak ada keberkahannya. Jadi mudah-mudahan tidaklah kita lokek seperti demikian sekali. Kita dapat sesuatu, belanjakan kepada kebaikan, jangan sampai kita lokek sangat. Manusia memang ada lokek, tapi jangan terlalu lokek, kedekut sangat. Jangan begitu. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan Allah berikan kita harta. Bukanlah mewah sangat, tapi mudah-mudahan mencukupi. Dan mudah-mudahan dengan harta itu dapat kita nafkahkan jalan Allah sebagai bekalan kita untuk pembela diri kita nanti di akhirat. Dan mudah-mudahan kita dapat menafkahkan sesuatu ke jalan Allah dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan Allah hidupkan kita dalam keadaan berkat. Dalam keadaan aman, damai, ada sakinah. Mudah-mudahan hidup kita di hujungnya Allah terima, Allah redha. Itu mudah-mudahan. Kita doa, kita berusaha, kita tawakal, lakukan kebaikan dan jauhkan daripada keburukan. InsyaAllah kita jumpa lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.